Eirwariro rya Rukoki Health Centre ya kana rikookibwa amashanyarazi aha biro 24 by'Okwamukaaga 2021 kandi kwiha obwo abarwaire baingi batwire barikutungira obujanjabi omu baraza ahabw'okugira ngu nirutunga abarwaire baingi. Since then the number of mothers has greatly increased over 300 mothers being delivered in a single month in a small structure which was formerly a kitchen. Godfrey Kabyanga ori minisita wa kanyabwengye n'okuhabura eihanga kandi obaire omwiruki mukuru naagira ngu gavumenti neija kurita aha mutindo omu bwire butari bwa hare. Government now is proposing to upgrade it to hospital status and I talked to the Prime Minister last week informing her about this and she assured me that government has so far released 700 million shillings to UPDF to come and put up more facilities in Rugoki. Bamwe omu bahikire aha mukoro ogu nibagira ngu okugarizaho eizaariro eri nikiza kureeta eby'amagara byatunguuka omu disiturikiti ya Kasese. It is going to save a lot of many lives of Ugandans not only mothers in Kasese district but even across. It might even eventually become a regional hospital because now we have one regional hospital in the Rwenzori region, it's in Buhinga, Fort Portal, and it's becoming overwhelmed. Minisita Kabyanga arabwire abatebeekaniise okwiruka oku okukwata gye sente ezirundainwe. Don't misuse people's money. Gashakwa Gilbert Muhanguzi omuri Kasese.